बड़े तौर पर देखोगे तो भारत के म्यूनसिपाल्टीज़ को हम 3 वर्ग में विभाजन कर सकते हैं। एक जहाँ पे 100% सेग्रीगेशन, 100% डोर टू डोर कलेक्शन और 100% साइंटिफिक प्रोसेसिंग होता है, और दूसरा जहाँ पे 100% डोर टू डोर कलेक्शन होता है, सेग्रीगेशन नहीं। हाँ, सेग्रीगेशन कुछ लोग करते हैं, लेकिन जब म्यूनसिपल ट्रक्स आती है तब सब कचरा एक साथ मिक्स होके ही जाता है। और तीसरा जहाँ पे म्यूनसिपाल्टी डोर टू डोर कलेक्शन ही नहीं करती, मतलब लोग कैसे तो अपने हिसाब से कचरे को मैनेज कर लेते हैं। भारत में अगर आप घूमोगे तो भारत के म्यूनसिपाल्टीज़ में इतना बड़ा फ़र्क है। एक म्यूनसिपाल्टी से दूसरे म्यूनसिपाल्टी में अगर आप जाओगे तो शायद वेस्ट मैनेजमेंट का पूरा सिस्टम ही बदल चुका होगा। ये फ़र्क लेकिन मैं नहीं समझाऊंगी आज हम लोगों से ही सुनेंगे। शुरू करते हैं वेस्ट बंगाल के हुगली ज़िले के श्रीरामपुर से। सदियों से वहाँ रहने वाले लोग कचरे को या तो अपने घरों में जला देते थे या फिर रास्तों पर या तालाबों में फेंक देते थे। और 2020 में श्रीरामपुर म्यूनसिपाल्टी ने डोर टू डोर कलेक्शन का अनाउंसमेंट किया। लेकिन ये वहाँ के लोगों के लिए एक नई खबर नहीं थी, क्योंकि कुछ महीनों पहले भी ऐसे ही एक अनाउंसमेंट हुई थी और सभी घरों में ग्रीन और ब्लू डब्बे डिस्ट्रीब्यूट हुए थे। फिर एक हफ्ते तक कलेक्शन भी हुआ। अचानक से एक हफ्ते बाद कलेक्शन बंद हो गया। এখানে ময়লা ফেলবে, কাজ থেকে শুরু হলো। হ্যাঁ, বাঁশি বাজাও, জোরে বাঁশি বাজাও। लेकिन इस बार 3 महीने हो चुके हैं और आज भी कलेक्शन हो रहा है। श्रीरामपुर से आधे घंटे की दूरी पर है उत्तरपाड़ा कोतरंग म्यूनसिपाल्टी, जो 2016 के C40 वर्ल्ड मेयर समिट के विजेतक है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जो उनके सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के असाधारण पहल के लिए दी गई थी। Hi, myself Kia Chanda. I am a resident of Ward number 23 of Uttarpada Kotrang municipality area. Yes, myself and all the family members, we collect our dry wastage and wet waste in 2 different buckets supplied from the municipality, and they are 2 different colors, blue and green, and we keep it for the whole day, and the next day when the domestic cleaner and collector comes to our house, we just segregate that and we give it to their container, different containers. They bring it in a small vehicle, and that collector collects the wastage, and then they hand over that full dump wastage to the big vehicle of municipality area. And then the big vehicle, they go to the certain place, and that certain place titled the Gopal More, where all the wastage comes from the different areas, and then there they process the whole thing, and then we get the fertilizer. And even if, and it is mentionable that even if we are not present in the house, we just keep it in front of the door, that 2 buckets segregated wastage and dry waste and wet waste, and the cleaner comes in the specific time and they collect with their own responsibility, and then they again keep in front of the door that 2 buckets for the next use. So it's the process, and we are very happy, and we are very happy of our municipality chairman, Mr. Dilip Jadhav, who is doing this whole process successfully. अब वेस्ट बंगाल से आगे चलते हैं असम के गुवाहाटी की ओर। Hi, this is Shampi Chanda, and my hometown is Guwahati, Assam. So, if I talk about the waste segregation process that happens back home, truth be told, there isn't any process or system. People don't normally segregate their waste at source. People normally throw their waste, all kinds of waste, wet, dry, electronic,
sanitary or medical waste are all thrown in one garbage bin. Now the garbage bin or the dustbin is lined with the polythene. The polythene is actually the one that people, when they go to buy groceries or vegetables, they get that polythene bag. That is used as garbage lining. Early morning, a guy comes and collects all the dustbin in a huge 60-70 liter drum, or a 50-60 liter drum actually, and then he collects garbage from almost everybody. Now even if somebody is segregating the waste, this guy doesn't care. He is not trained to handle waste. He is employed by the society. He puts all the garbage in that drum, takes to the huge tin garbage bin that's kept by the municipal corporation in the corner of the road. He takes it there and dumps the garbage there. Now a truck comes, say around 10:30, municipal truck, that takes all the garbage from that tin dustbin and takes it to the dumping ground. Now I'm not sure if segregation is done at the dumping ground or not. That's a system or a process is not being set. Neither are there any stringent laws of not segregating your waste, unlike in other cities where municipal corporation has decided not to take garbage if a society refuses to segregate their garbage at source. It's not like that in Guwahati or Northeast specifically. गुवाहाटी से चलते हैं लद्दाख के सबसे बड़े शहर लेह की ओर। Hi, my name is Sharon Sonam. I live in the Upper Changspa area of Leh in Ladakh with my family, where we run a small hotel. At both our home and our hotel, we segregate our waste into two, wet and dry waste. Our wet waste goes to our neighbors who use it as food for their cows. So we therefore ensure beforehand that all non-vegetarian food leftovers are kept aside. This we put into our compost pit that we've dug up in our compound. The other option is putting the non-vegetarian food leftovers in the traditional dry pit latrine in our house. This is the traditional way of producing compost in Ladakh. We then use the compost that we get from both the dry pit latrine and the compost pit for our vegetable garden. Dry waste such as cardboard, newspapers, egg trays, we do not throw away. We use this as fuel in the boiler that supplies hot water to a section of the hotel. Our remaining dry waste we take to the garbage truck that comes to the main road near our house. These municipal committee trucks come to Changspa every Wednesday and every Saturday. The municipal committee trucks take our waste to a disposal site on the outskirts of the town. I am not very sure on what happens to the garbage once it's dumped there. What I do know of is that there are rag pickers who have settled around that area, and they come and they separate, mainly plastic from the rest of the garbage and whatever else is useful, and they take that to the kabadiwalas, and then they make their living from that. There are no recycling plants in Ladakh, but apparently there are a few waste segregation plants in and around Leh. However, it's not very clear what the whole process is, whether garbage from our homes are taken straight to those plants or whether garbage is taken from the dumping grounds to those plants. Something interesting that I have heard of is how the government recently has taken plastic, waste plastic, and used it in the building of a road from one village to another in Ladakh. So that was something positive and resourceful that I thought the government has done. लद्दाख से हम चलेंगे हैदराबाद की ओर। Hi, my name is Shruti. I'm from Hyderabad. And in my locality, the waste management is not up to the mark in the sense that there is no segregation of waste or anything. It is all put together and collected together by the municipality people. They come every day, they collect the trash from all the societies and take them in their truck. And there are some bins in the vicinity, but they're kind of far away. So it is very important that we make sure that the trash goes with the municipality person every day. Otherwise, we may have to carry our trash and then look for a bin somewhere in the within 1 kilometer.
And on my part, I try to reduce the waste to whatever extent I can, and I try to avoid plastic bags and disposable stuff as much as possible, and use mostly reusable stuff. And my whatever vegetable waste or whatever goes into the soil for the plants, and remaining food or whatever excess food that is remaining, I give it to my watchmen or helpers or whatever if we can't finish it. And my old clothes as well, I don't throw it into the bin, I give it to my helpers or my watchman's family. There are a lot of families here that are underprivileged and they would appreciate, and that's my part. And yeah, I would be happier if the municipality did something more in terms of segregating waste and making sure that the waste management is better. They tried to give us separate bins for dry and wet waste and all that, but it didn't work out because the guy who's collecting mixes it eventually. हैदराबाद से अब चलिए चेन्नई की ओर। Hi, I'm Anita. I live in Chennai. Here in my locality, waste management is taken care by the Chennai Corporation team. Every day in the morning, the garbage collector comes to each and every house to collect garbage, but they don't segregate or they don't collect it separately. That is, the wet waste and the dry waste is not collected separately. But at my home, what we do is we segregate the wet waste and the dry waste. The dry waste, obviously, we dump it to we give it to the garbage collector, and the wet waste we use it for the compost, which we maintain at the back of our house. And other wastes like metal scraps and newspaper, we give it to the shop. We generally don't dump it in the dustbin, or we don't give it to the garbage collector. चेन्नई से हम चलेंगे केरला के आलुवा ज़िले में। Hi, this is Nandita and I live in Cochin. The waste collection, management and disposal, it is a sad story for us because we don't have a proper dependable type of collection available here in our area. So I don't live within the city limits. So I know that within the city premises, the collection is much more efficient on a daily or weekly basis. But since I live outside the city, most of this should be tackled by ourselves. So I have developed a few simple techniques that helps me to segregate and dispose my waste in the right organized fashion. So I usually keep 3 types of waste bins in my home. A red colored one which collects all the non-biodegradable waste, mostly plastics, plastic wrappers or any plastic cars that you get from shops. A second blue one which has all the paper waste, which I can actually burn at the end of a week or in 2 weeks. And there is a third bin which collects all the kitchen waste. So this works as a fertilizer for me because I put all the vegetable skin, fruit, peel, etc. I'll ferment it and I'll use as a fertilizer for my garden. And apart from that, certain mundane things I convert them for hanging plants, like some unused shoes or some utensils which I cannot use further. They are converted into plant holders. And of course we get some help from our residents associations because we usually receive a WhatsApp message saying that some people will come for waste collection, and so that you have to keep all the waste. They don't segregate your waste. Whatever waste you have, whether it's plastic or anything, you can just keep it in a waste bag and you can keep in front of the house. They will come and collect it. But this happens very rarely, that is once in 3 months or 6 months. So it doesn't help you on a daily basis, but certain things which you cannot dispose in your home, they will be taken over by these people. So since I live in an independent house and have some space to dispose many of this waste, I think I'm effectively
managing the waste, even though I don't get much help from the authorities for its proper management and disposal. आलुआ से चलते हैं केरला के एक और ग्राम में രാമമംഗലം. ഹായ്, ഞാൻ സുഭദ്ര ഗുപ്തൻ, രാമമംഗലം സ്വദേശിയാണ്. ഇവിടെ ഈ രാമമംഗലം വളരെ കാർഷിക പ്രധാനമായ സുന്ദരമായ വിസ്തൃതമായ വയലുകളോടും തെങ്ങിൻ തോപ്പുകളോടും കൂടിയ ഒന്നാണ്. ഇവിടെ കൃഷി പ്രധാനമാണ്. 70% ജനങ്ങളും കൃഷിയിലാണ് ആശ്രയിച്ചിരിക്കുന്നത്. ഈ കൃഷി ആശ്രയിക്കുന്നത് കൊണ്ട് ഞങ്ങൾക്ക് വരുന്നതായ അടുക്കള മാലിന്യങ്ങൾ എപ്പോഴും കൃഷിക്ക് ഉപയോഗിക്കുന്നു. ഒരു കുടുംബത്തെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം 4 തരത്തിലുള്ള മാലിന്യങ്ങളാണ് ഉണ്ടാവുക. 1 അടുക്കള മാലിന്യം, 2 പേപ്പർ മാലിന്യം, 3 പ്ലാസ്റ്റിക് വസ്തുക്കൾ കൊണ്ടുള്ള മാലിന്യം, 4 ഇലക്ട്രോണിക്സ് യന്ത്രങ്ങളുടെ മാലിന്യം. ഇവയെല്ലാം ഞങ്ങൾ എങ്ങനെ നിർമ്മാർജ്ജനം ചെയ്യണം എന്നുള്ളതാണ് ഇന്നത്തെ പ്രതിസന്ധി. കാർഷിക പ്രധാനമായ ഈ ഗ്രാമത്തിൽ ഞങ്ങൾക്ക് അടുക്കള മാലിന്യങ്ങൾ വളമായി ഉപയോഗിക്കുന്നു. രണ്ടാമതായി വരുന്ന പേപ്പർ മാലിന്യമാണ്. പേപ്പർ മാലിന്യം ഞങ്ങൾ ഒന്നുകിൽ കമ്പോസ്റ്റ് വളമായി ഉപയോഗിക്കുന്നു, രണ്ടാമത് മണ്ണിൽ കുഴിച്ചിടുകയും ചെയ്യുന്നു, കത്തിക്കാറില്ല. മൂന്നാമതായി വരുന്നത് ഇലക്ട്രോണിക്സ് യന്ത്രങ്ങൾ, പഴകിയ ഇലക്ട്രോണിക് യന്ത്രങ്ങളുടെ മാലിന്യമാണ്. ഇവ അക്രിക്കാർ വന്ന പ്ലാസ്റ്റിക് വസ്തുക്കളും എടുത്തുകൊണ്ട് പോകുന്നു. 4ാമത് വരുന്ന ഏറ്റവും വലിയ പ്രശ്നം പ്ലാസ്റ്റിക് കവറുകളും പ്ലാസ്റ്റിക് പേപ്പറുകളുമാണ്. ജനുവരി മാസത്തിൽ കുറച്ചുപേർ വന്നിട്ട് ഇത് ശേഖരിച്ചുകൊണ്ട് പോയിരുന്നു. പഞ്ചായത്ത് മുഖാന്തരം ഓരോ വാർഡിൽ നിന്നും 1-2 വ്യക്തികളെ ഇതിനെ ശേഖരിക്കാനായിട്ട് ഏൽപ്പിച്ചിരുന്നു. അവർ വന്ന് വാങ്ങുന്നതുകൊണ്ട് 30 രൂപ അവർക്ക് മന്ത്ലി കൊടുക്കാനും ഞങ്ങൾ തയ്യാറാണ്. എന്നിരുന്നാൽ അത് 1-2 തവണയ്ക്ക് ശേഷം ഇത് നിന്നുപോയി. ഞങ്ങൾ ഇപ്പോൾ ജനുവരി മുതൽ 2 ചാക്കുകളിൽ പ്ലാസ്റ്റിക് കവറുകൾ സൂക്ഷിച്ചു വെച്ചിരിക്കുകയാണ്. അത് എന്ത് ചെയ്യണം എന്നാണ് ഞങ്ങളുടെ ഇന്നത്തെ പ്രശ്നം. मैंने ये चैनल इसीलिए शुरू करने का सोचा कि बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता था कि पर्यावरण असल में बिगड़ रहा है. ये तो पता ही नहीं था कि इस बिगड़ने के पीछे हमारा हाथ है. तो मैं चाहती थी कि हम सबका जो बेसिक समझ है वो एक समान हो जाए. मलयालम में एक कहावत है, तान पादी देवम पादी, मतलब आधा काम मैं करूँ, बाकी आधा भगवान पर छोड़ देते हैं. देश भी कुछ इसी तरह से चलता है. आधी जिम्मेदारी हमारी और आधी सरकार की. लेकिन जब सरकार भटक जाती है तब उनको ठीक राह पर ले आने का जिम्मेदारी हमारी ही है, नहीं?